N'iteka n'umunezero ntangere vyo kubana namwe banywanyi bacu mugenda mudukurikirana muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure ku migabane itandukanye y'isi, abari ngaho ku mugabane w'abanyamerika mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyaburaya mwese kandi muri ngaha mu bihugu vyo bibanyi, mu bihugu vyo mu burengero bw'igihugu cacu Burundi, Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, abari ngaho mu buseruko mu gihugu ca Tanzania, abari ngaho mu gihugu kibanyi c'u Rwanda mu buraruko, mwese mwese abadukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone, hama uraca ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bize bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bitera bibandanya biba bibi cane. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ibintu vyayangaye, biraboneka ko ubutegetsi bwiwe bwajagaraye, ubutegetsi bwiwe babandanyije babucanishamwo injyane ni zose ngaho muri Ntare Rushatsi, haba ndetse no mu mugambwe CNDD FDD, biraboneka ko abantu bategetsi batandukanye bo muri buno butegetsi bwa Varisito Ndayishimiye bubandanya gucikamwo ibice. Amakuru aravuga ko hari ibice bitandukanye mu mugambwe wa CNDD FDD biriko biracikamwo muri uyo mugambwe, haba abashigikiye Colonel Reveriyano Ndikuriyo, abashigikiye umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye, mbere kandi n'abashigikiye General Alain Guillaume Bunyoni ari mw'ibohero. Imisata canke ibice bitatu birimo biracika mu mugambwe wa CNDD FDD. Bamwe baravuga ko ivyakorewe General Alain Guillaume Bunyoni bikozwe n'abategetsi bakomakomeye cane muri kino gihe mu ntwaro y'u Burundi. Biravugwa ko Bunyoni yazize ubusa kandi ko yabeshewe, akagerekwa ko irementanya rikomakomeye cane mu kumwagiriza ivyaha bikomakomeye cane. Hari ivyaha vyo gutunga ibigwanisho atarekuriwe n'amategeko, bamwe bakavuga ko nk'umujenerali iwe muhira hatabura ikigwanisho, yoba kitari inkoho canke amasase, ariko ngo ntihobura kimwe mu bikomoka ku kigwanisho gicira umuriro nk'icabonetse ngaho iwe muhira. Abandi baravuga ko General Alain Guillaume Bunyoni yoba yararementanirijwe kugira ngo ajanwe mw'ibohero. Abo rero bashigikiye General Alain Guillaume Bunyoni bakaba bamushigikiye bamuri inyuma ko hari igice ngaho muri CNDD FDD gikurikira Bunyoni, igikurikira Varisito Ndayishimiye n'igikurikira Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Amakuru aravuga ko Colonel Reveriyano Ndikuriyo uyu ni umukuru w'umugambwe CNDD FDD kuri kino gihe, hari ko abantu bamushigikiye bamuri inyuma bemera ko agomba kuzosubirira umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Ndayishimiye aragirizwa ivyaha vyinshi, aragirizwa amakoswa menshi cane. Ayo makosha atandukanye ariko yagirizwa hakaba harimwo kuba umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye hari abasirikari yarungitse ngaho mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, abo basirikari bakaba babandanya kwicirwa muri ico gihugu ca Kongo. Ikindi umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ariko aragirizwa n'abarundi cane cane abo mu mugambwe wa CNDD FDD, biravugwa ko yakenesheje abagwizatunga bo muri uyu mugambwe wa CNDD FDD, hama yoca abakenesha we agaca yigwiza ko itunga rikomakomeye cane. Biravugwa ko yaciye anyuruza amahera atandukanye cane cane amahera y'agaciro yavanye mu ibanke Berbe, ibanke nkuru y'igihugu c'u Burundi. Iyi banke ikaba yaratwagwaga na Dieudonné Murengerantwari. Murengerantwari ngo yakorakoranye vya bugufi hamwe n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu amahera y'agaciro imiliyoni 27 zaciye zica ngaho mw'ikompanyi canke isosiyete itwagwa n'umunyarwanda azwi kw'izina rya Bonaventure. Uyu ngakorana vya bugufi n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, aho bivugwa ko rero yaciye aronswa izo miliyoni, hama izo miliyoni aca azishikiriza umutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Uyu ni Angeline Ndayishimiye yaciye aronswa izo miliyoni, ariko mu rwego rw'iperereza bakaba baraciye banyegeza ayo makuru. Iperereza rikorera mu biro vy'umukuru w'igihugu ritwagwa na Generali Ildefonsi Habarurema, ariko ngo yaciye anyegeza ayo makuru yose, yaciye ashikira abenegihugu, ashikira abene Burundi, bakayumviriza irya nino mu bimenyeshamakuru. Umukuru w'igihugu cacu Varisito Ndayishimiye rero akaba atipfuza kwerekana ko ivyo bamwagiriza vyoba ari ukuri. Ikimenyeshamakuru ikiriho ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi caraye gikoze ibara, aho caciye kerekana ko kiri inyuma y'ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye. Ubutegetsi bwa CNDD FDD karibwo bugikoresha kandi karibwo bwagishizeko, kandi ko ico kimenyeshamakuru ca ikiriho kibandanya gishikiriza inkuru zitandukanye, cane cane abo bamenyeshamakuru bakorera ico kimenyeshamakuru baciye berekana ko bakorera ibimenyeshamakuru bitandukanye, aho baciye bashira inkuru zitandukanye hanze, kandi izo nkuru imwe ikaba ivuguruza izindi. Biravugwa ko umukuru w'ico kimenyeshamakuru ari Intwazangabo Donatien, yaciye ishinga urwo rubuga rukorera kuri Twitter, ariko ivyo batangaza bikaba biboneka ko baba bari inyuma y'ubutegetsi. Ico kimenyeshamakuru caraciye cugururwa nyuma y'ikiringo ca gatatu c'umuhisi Petero Nkurunziza, aho cakiye kigenda kimenyesha amakuru biboneka ko ari hafi canke yegereye ubutegetsi bwa CNDD FDD. Bikavugwa ko rero ico kimenyeshamakuru caciwe cugururwa n'iyo ntwazangabo gishigikiwe n'ubutegetsi bw'u Burundi. Ivyo bamenyesha vyaciye vyibonekeza ko babandanye basohora inkuru zitandukanye, ariko bakaba bafise imbuga zirekuriwe n'amategeko n'izitarekuriwe n'amategeko canke zikurikizwa amategeko ziri inyuma y'ubutegetsi bw'igihugu c'u Burundi. Biboneka ko hari abantu benshi cane bakorera ubutegetsi bw'igihugu c'u Burundi, ariko bakaba batangaza inkuru zitandukanye n'ivy'ubutegetsi bwipfuza kugira ngo barabe abakurikira izo nkuru, hama bace baja kubata muri yompi. Ivyo vyaraye vyibonekeje kw'ico kimenyeshamakuru kiriko biboneka ko ari ica leta, ari ic'ubutegetsi. Ivyo caraye gishikirije vyabaye nk'akamaramaza, aho cacishikirije inkuru zitandukanye, kandi izo nkuru imwe ikaba ivuguruza iyindi, vyerekana ko imwe yegamiye kuri leta, indi kandi nayo ikaba itegamiye kuri leta. Umumenyeshamakuru yasohoye izo nkuru ashobora kuba yarihenze, agaca zose azishira ku kiriko indi nkuru, kandi hari ahandi yagombaga kuyishira canke kuyipaburishinga. Kugira ngo aya makuru aza gushikira, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo ufyonde no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bize bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi.